Bore da. Bore da. I ni yn mynd i barhau y bore yma, ni'n cyfres yn llythyr Paul i'r Galatiaid. Ond cyn bod ni'n edrych ar ein testun ar gyfer y bore, dwi jyst eisiau atgoffa ni'n sydyn o'r hyn wnaethon ni weld nos Sul diwetha. Os chi'n cofio bore Sul, wnaethon ni ddiweddu lan yn edrych ar y ffaith ein bod ni sydd yn Gristnogion yn gyd etifeddion gyda Abram. Okay? Yr un oedd wedi credu ac oherwydd ei ffydd wedi cael ei gyfrifyn yn gyfiawn ger bron Duw. Ac yn adnodau cyntaf penod 4, adnodau 1 i 7, wnaethon ni weld bod ein mabwysiad ni fel plant Duw yn waith drindodaidd. Yn digwydd yn ôl yr amser mae'r tad wedi ei pennu. Yn ôl ewyllus y tad, ein bod ni wedi cael ein prynu i fabwysiad gan y mab, a bod Duw wedyn wedi danfon ei ysbryd un calonau ni yn selio ein mabwysiad ni, fel ein bod ni yn creu gyda'r ysbryd glân, Abba, Dad. Wnaethon ni weld bod ein mabwysiad ni yn waith drindodaidd. Heddiw, ni'n symud ymlaen i adnod 8, lawr hyd at adnod 20 o benawd 4 o lythyr Paul i'r Galatiaid. A'r y penawd mae Beibl Cymraeg newydd yn ei roed yw gofal Paul dros y Galatiaid. Os oes gennych chi Beibl, trowch ati gyda fi. Os ddim, fe fydd yr adnodau ar y sgrin. Felly, Galatiaid 4, gan ddrwg fi, adnod 8 ymlaen. Gynt yn wir, a chwythau heb adnabod Duw, caethweision oeddech, i fodau nad ydynt o ran ei natur yn dduwiau. Ond yn awr, a chwythau wedi adnabod Duw, neu yn hytrach wedi eich adnabod gan Dduw, sut y gallwch troi yn ôl at yr ysbrydion elfenig, llesg a thlawd, a mynnu mynd yn gaethweision iddynt hwy unwaith eto. Cadw dyddiau, a misoedd, a thymhorau, a blynyddoedd yr ydych. Y mae arnaf ofyn, mae yn ofer, rwyf wedi llafurio ar eich rhan. Rwy'n ymbil arnoch gyfeillion, byddwch fel yr wy fi, oherwydd fe fi mi, yn wir, fel yr oedd eich chwi. Ni wnaethoch ddim cam am mi, fel y gwyddoch ar achlysur gwendid corfforol y pregethais yr efengil i chwi y tro cyntaf. Ac i gyflwr fy nghorff fod yn dymtasiwn i chwi, ni fioch na dibris na dermygus ohonof, ond fy nerbyn, a wnaethoch fel angel Duw, fel Crist Iesu ei hun. Ble raeth eich llawenydd? Oherwydd gallaf dystio amdanoch, y buasech wedi tynnu'ch llyged allan a'i rhoi i mi, petasau hynny'n bosibl. A i fi felly wedi mynd yn elyn i chwi, am i mi ddweud y gwir wrthych? Y mae yn y bobl sy'n rhoi sylw mawr i chwi, ond nid eich lles, ceisio eich cael chi allan ymaint, mwyn i chi rhoi sylw iddynt hwy. Peth da bob amser yw i chwi gael sylw pan fydd hynny ar lles, ac nid yn unig pan fydda fi'n bresennol gyda chwi. Fy mhlant bychan, yr wyf unwaith eto mewn gwewyr esgor arnoch, hyd nes y ceir ffurf Crist ynoch. Byddai'n dda gennyf fod gyda chwi yn awr a gostegu fy llais, oherwydd yr wyf mewn penbleth yn eich cylch. Diolch i Dduw am ei air. Mae'r testun yma'n gallu bod bach yn anodd i ddilyn weithiau, ond cyn bod ni'n edrych ar y cynnwys, dwi eisiau jyst cael ein pennau ni fel petai ymhen Paul. Right? Be mae'n dweud ar y diwedd fyna, oherwydd yr wyf mewn penbleth yn eich cylch. Mae Paul yn tynnu, wel, dwi'n gwybod os oedd gan Paul wallt. Os oedd ganddo fe wallt, bydd Paul yn tynnu wallt mas fan hyn. Right? Dyw e ddim yn deall be sydd wedi digwydd i chi Galatiaid, bod chi wedi troi'ch cefn ar yr efengil. Mae Paul yn ysgrifennu o le o gonsern dwfn dros y Galatiaid yma, a dyma beth i ni am ddadbacio y bore yma. Y pwynt cyntaf dwi eisiau wneud y bore yma yw hyn. Ni'n gweld hyn yn yr adnodau cychwynnol yma. Heb yr efengil, mae pobl mewn caethiwed
ysbrydol. Caethiwed ysbrydol. I ni wedi gweld yn barod pan mae person yn ceisio defnyddio'r gyfraith ei cyfiawnhad nhw, maen nhw'n gaeth i bechod. Ond ni'n gweld Paul yn adeiladu ar hynny yn yr adnodau cyntaf yma. Dyw person sydd yn gaeth i pechod, ddim just yn gaeth i'w pechod nhw, mae yna gaethiwed ysbrydol sydd tu hwnt iddyn nhw hefyd. Yn gaeth mae Paul yn dweud i fodau nad ydynt o ran ei natur yn dduwiau. Hynny yw pwerau ysbrydol tywyll. Mae hynny yn reality. Mae rhaid i ni ddygymod â hi bod pobl heb yr efengyl yn gaethion ysbrydol. Eisiau bod yn glir fan hyn, nid cyfraith da Duw sy'n gwneud person yn gaeth yn ysbrydol. Dim o gwbl, mae'r gyfraith yn dda yn ardderchog. Ond fel mae'r gyfraith yn dangos bod person yn bechadur, mae e hefyd yn dangos bod person yn gaeth yn ysbrydol. A dyw'r gyfraith chwaith, fel ni eisoes wedi dweud, dyw e ddim chwaith yn ei hun yn cynnig rhyddid rhag caethiwed ysbrydol. Cofiwch nôl, ni wedi cyfeirio at hwn lot, ond dwi eisiau darllen cwpl o adnodau eto o Actau 13, pregeth cyntaf Paul yn ardal Galatia. Be mae'n dweud yn Actau 13, 38-39. Felly bydded hysbys i chwifrodyr wrth iddo fe annog y dorf yn y synagog. Mae trwy hwn, trwy Iesu Grist, y cyhoeddir i chwi faddeuant pechodau, a thrwy hwn, y rhyddheir pawb sy'n credu oddi wrth yr holl bethau, nad oedd modd eich rhyddhau oddi wrthynt drwy gyfraith Moses. Dyw cyfraith Moses ddim yn cynnig rhyddid ysbrydol rhag pwerau tywyll y byd. Mae'r gyfraith yn dda, ond dyw e ddim yn cynnig rhyddid ysbrydol. Heb yr efengyl, dyma yw sefyllfa pobl, caethion ysbrydol. Mae yna sawl bwynt i ni i feddwl trwyddo ynglyn â hynny. Wrth i ni feddwl am y bobl o'n cwmpas ni sydd ddim yn nabod yr arglwydd Iesu Grist. Lle rai ohono ni bore yma, dwi'm yn gwybod. I ni'n gywir i ddeall bod y bobl yna yn droseddwyr yn erbyn Duw, yn wrthryfelwyr yn erbyn cyfraith da Duw. Mae hwnna'n wir. Ac yn hynny mae pawb yn heiddi barn. Ond mae rhaid i ni ystyried sefyllfa pobl yn holistig, mwyn deall sut mae'r efengyl yn siarad â person yn holistig. Dyw person ddim just yn troseddwr yn erbyn Duw, maen nhw hefyd yn gaeth. Mi o'n i cyn nabod Crist yn gaeth i'm hechod ac yn gaeth i bwerau tywyll y byd. Hynny yw, nid y ffaith bod fi'n droseddwr yn erbyn Duw oedd unig ddimensiwn fy mhroblem ysbrydol i. Mae yna mwy i'n problem i na hynny. Wrth i ni feddwl am y bobl yn cwmpas ni yn ein cenhadaeth ni fel eglwys, yn ein efengylu ni, i ni angen cofio, mae pobl yn euog o bechod ydyn. Ond maen nhw hefyd yn ddioddefwyr oherwydd eu caethiwed nhw. Perpetrators and victims o bechod. Mae angen newyddion da sydd yn delio gyda'r ddau beth yna. Mae angen newyddion da sydd yn delio gyda'n euogrwydd ni ger bron Duw. Am ein pechod ni, am y pechod ni'n euog ohono fe. Ond dwi hefyd angen newyddion da sydd yn datgan rhyddid i fi. Rhag fy mhechod, a rhag pwerau tywyll y byd. Mae newyddion da sydd yn delio gyda'r ddau beth yna. A dwi eisiau darllen am hynny o Colosiaid 2. Adnodau 13-16. Paul yn sôn am waith Crist a be mae e wedi cyflawni drostyn nhw.
Ac eich bod yn feirw yn eich camweddau a'ch cnawd dienwaededig, fe'ch gwnaeth chwi yn fyw gydag ef. Y meirw yn dod yn fyw, un agwedd o'r broblem. Y mae wedi maddau ni ein holl gamweddau. Hynny yw, yr eogrwydd wedi delio gyda, ac wedi diddymu'r ddogfen oedd yn ein rhwymo i'r gofynion a'n gwneud ni yn ddyledwyr. Y pris wedi ei dalu. Y mae wedi ei bwrw hi o'r neilltu, fe'i hoeliodd ar y groes. Diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau, a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Ar y groes mae Iesu Grist yn cynnig ateb cyflawn un problem ni fel pechaduriaid. Yn cynnig maddeuant ar gyfer ein eogrwydd ni. Yn talu'r pris am ein pechod ni. Yn dod â ni o'r meirw yn fyw a'r adnod ola na wnaethon ni ddarllen, yn diarfogi y tywysogaethau a'r awdurdodau. Hynny yw, ar y groes mae Iesu Grist yn ennill dros bŵer tywyll y byd. Ac felly, i'r Cristion, mae yna rhyddid rhagddyn nhw. Ar y groes mae Iesu wedi sathru pen y sarf. Mae Satan wedi ei guro. Ac felly mae yna ryddid i'r Cristion. Be mae Paul yn dweud wedyn yn Colosiaid yn adnod 16, peidiwch felly a chymryd eich barnu gan neb ynglyn â bwyta ac yfed, neu mewn perthynas â gwyl neu newydd loer, neu saboth. Hynny yw, mae yna pethau yn ymwneud â'r hen gyfraith Iddewig, dych chi ddim i fod i gael eich barnu yn ôl y pethau yna mwyach. Dwi'n wyndran os oedd Paul fyna yn ei lythyr i'r Colosiaid yn preemptio problem fel y Galatiaid. Achos beth mae'n dweud wrth y Galatiaid yn adnod 10 o'n testun ni heddiw, cadw dyddiau a misoedd a thymhorau a blynyddoedd yr ydych. Chi jyst yn cadw'r hen drefn yma mwyn cael eich wneud yn iawn ger bron Duw oherwydd y deddfoliaeth yma sydd wedi dod yn eich plith chi. Beth yw canlyniad hynny? Wel, yn adnod 9, maen nhw wedi troi yn ôl at yr ysbrydion elfennig, llesg a thlawd. Y pethau yna, oedd ddim achubiaeth trwyddyn nhw, yn hytrach caethiwed iddyn nhw sydd. Mae'r Galatiaid mewn peryg o roed ei hunain nôl mewn caethiwed ysbrydol. Mae gan Paul concern dwfn dros y sefyllfa yma, oherwydd mae Paul yn caru'r bobl yma. Mae gan Paul cariad dwfn tuag at y Galatiaid yma. Adnod 12, rwy'n ymbil arnoch. Mae'r Beibl Cymraeg newydd yn defnyddio gyfeillion. Mae'r Groeg yn gryfach na yna. Adelphoi, brodyr. Rwy'n ymbil arnoch frodyr. I be mae Paul yn dweud fan hyn. Mae'n bygian nhw. Please, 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 please. Trowch yn ôl at ryddid. Byddwch fel yr oedfi. Hynny yw yn rhydd. Yn rhydd yn yr Efengil. Oherwydd nes i ddod yn un ohonoch chi. Hynny yw, mi oedd Paul wrth ddod at y Galatiaid. Oedd e ddim yn mynd at nhw fel iddew. Ei fod yn iddew yn ôl y cnawd. Oedd Paul yn dod at nhw ac yn pregethu'r Efengil ac yn cymysgu gyda'r bobl yma o'r cenhedloedd. Oedd e ddim fod i wneud hwnna, so oedd e'n dilyn y gyfraith Iddewig, ond yn yr Efengil oedd e'n rhydd i wneud. So mae Paul yn dweud, byddwch yn rhydd fel fi, oherwydd pan o'n i yn eich plith chi, o'n i'n byw yn rhydd. O'n i fel un ohonoch chi, fel un o'r cenhedloedd, yn rhydd. Yn adnod 13-15, mae Paul yn edrych yn ôl ar ei berthynasau gyda'r Galatiaid, y bobl yma mae wedi gweld yn dod i gredu. A mae'n atgoffa nhw o'r cariad wnaethon nhw ddangos ato fe, a'r gofal oedd gyda nhw drosto fe. Nawr, mae rhywbeth i ddweud am adnod 13 ac 14. Fel y gwyddoch, ar achlysur gwendid corfforol
y pregethaeth sy'r efengil i chwi y tro cyntaf. Dy'r commentators ddim wir yn siŵr beth mae hwnna'n cyfeirio ato fe. Rhai yn meddwl falle bod Paul ar y llong ar y ffordd lan i Galatia wedi cael malaria neu rhywbeth fel yna, a bod e'n wan. Sdim cyfeiriad at hynny yn yr actau, sdim esboniad mwyach o hynny. So mae'n anodd i ni ddeall beth sy'n digwydd, ond mae'r syniad yw hyn. Pan oedd Paul yn Galatia, oedd e'n rough shape. Right? Oedd e ddim yn neud yn dda iawn. Dychmygwch chi yn goffo mynd i'ch gwaith chi a chi'n sal. Okay? Mae'r salwch na, mae'n amlwg di effeithio ar y ffordd mae Paul yn edrych. Ond dyw hynny ddim wedi roi'r Galatiaid off pan wnaethon nhw cwrdd â Paul yn y lle cyntaf. Yn hytrach, y gwendid corfforol yna, beth bynnag oedd e, be nath y Galatiaid derbyn Paul, fel tasa fe'n angel. Ond yn edrych tu hwnt i'r edrychiad allanol yna ac yn gweld mae'r dyn yma'n cyhoeddi rhyddid i ni. Ni'n mynd i dderbyn e fel Crist Iesu ei hun, mae Paul yn dweud. Mae'r berthynas yma o gariad dwfn rhwng nhw. Cariad sy'n golygu mae Paul yn teimlo fel mam atyn nhw. Adnod 19, fy mhlant bach. Mae gan Paul cariad fel mam tuag at y bobl yma. Yr wyf unwaith eto mewn gwewyr esgor, fel petai in labour dros dyn nhw. Mae gan Paul pryder fel rhiant ar gyfer y bobl yma sydd wedi mynd ar gyfeiliorn. Mae Paul yn apelio at ei berthynasau gyda'r Galatiaid. A beth oedd rhwng nhw ar un pryd. Gan amlygu wedyn, yn awr wrth gwrs, mae popeth wedi newid. Mae popeth wedi newid, achos mae'r Galatiaid wedi ymostwng i'r iddewon deddfol yma, i'r Judaisers yma. Ac wrth gwrs, os mae'r Galatiaid yn troi yn ôl at y gyfraith i gael ei cyfiawnhau, be mae hynny'n dweud? Dwi ddim moyn yr efengil. Ac felly, dwi ddim moyn ti, Paul, chwaith, fel pregethwr yr efengil. Dyn nhw ddim jyst yn troi cefn nhw ar Iesu Grist yn y newyddion da, maen nhw'n troi cefn ar bobl y newyddion da. Does na ddim cymysgu rhwng yr efengil a'r gyfraith, a mae gan hynny goblygiadau wedyn ar gyfer fellowship, ar gyfer cymdeithas. Ac felly dyna beth mae Paul yn dweud. Lle mae fe? Adnod 15. Adnod 16. A yw fi felly wedi mynd yn elyn i chwi? Am i mi ddweud y gwir wrthych? Dychmygwch y cariad sydd gan Paul atyn nhw fel mam dros blentyn. Ond oherwydd bod y Galatiaid wedi troi yn ôl at y gyfraith, Paul nawr yn teimlo fel gelyn iddyn nhw, y cariad yna sydd ganddo fe tuag atyn nhw. Cyn i ni symud mlaen at y trydydd pwynt bore yma. Dwi eisiau camu nôl o'r testun sydd gyda ni fan hyn, a jyst cofio be mae Paul wedi bod yn neud yn ystod i lythyr. Ni'n mynd i edrych ar hwn heno fyd. Ond os oes gennych chi feibl, trowch nôl i'r benod gyntaf gyda fi. Y 5 adnod cyntaf mae Paul yn cyfach. Y 5 adnod nesaf mae e'n adnabod y broblem, y deddfoldeb yma. A wedyn, mae Paul yn mynd trwy gyfres o'r apelion yma, o wahanol lefydd. O penod 1 adnod 11 i benod 2 21, mae Paul yn apelio o'i fywyd ei hun fel apostol. Dachrau penod 3 wedyn, adnod 1 i 5, mae'n apelio o brofiad y Galatiaid yn derbyn yr ysbryd glân. Penod 3, adnod 6 hyd at adnod 29, mae'n apelio o'r ysgrythyr. Dachrau penod 4, mae'n apelio at enghraifft o fywyd dydd i ddydd, yr etifedd. Nawr mae'n apelio o'i berthynasau gyda nhw. A heno ni'n mynd i weld mae'n apelio gan ddefnyddio dadl rabbinical argument. Hynny yw, dychmygwch bod gan Paul toolbox, a mae'n gweld problem y Galatiaid. Mae Paul yn cymryd pob un arf sydd gyda fe, pob un tŵl, pob un offeryn sydd gyda fe, mwyn treial
gwneud i'r Galatiaid gweld eu problem nhw. Mae Paul yn exhaustio'r cyfan sydd ganddo fe mwyn trial cael y Galatiaid yma i weld eu cyflwr nhw a trial cael nhw i droi yn ôl. Nawr, wrth feddwl yn beth mae Paul yn neud yn fanna, mae yna her enfawr i ni, nag oes e? Ydw i wedi defnyddio pob arf sydd gennyf fi mwyn gweld y colledig yn troi at Grist. A felly'n fwy penodol i sefyllfa'r Galatiaid, pobl sydd i weld wedi dod i gredu ac yna wedi cerdded i ffwrdd, wedi droi at rhywbeth arall. Ydw i'n defnyddio pob un twlsyn yn y bocs mwyn cael y bobl yna i droi yn ôl. Mae Paul yn gosod her i ni yn hynny. Pob arf sydd ganddo fe mwyn ceisio ennill y bobl yma nôl rhag tywyllwch a barn. Achos mae Paul yn caru'r bobl yma. Os oes gennym ni'r fath gariad, dyn ni angen gwneud yr un peth. Pob arf yn y bocs, defnyddio nhw mwyn gweld pobl yn troi at Grist neu troi yn ôl at Grist. Trydydd peth dwi eisiau sôn am, a ni'n mynd i edrych ar hwn mewn bach mwy o fanylder na'r ddau beth gyntaf. I beth oedd cymhelliant y pwysau crefyddol oedd y Galatiaid yn wynebu yn y lle cyntaf. Os chi'n cofio, mi oedd yna arweinwyr yn yr eglwys yng Galatia wedi troi at ddeddfoldeb oherwydd ofn cael ei erlyd am groes Iesu Grist. Ni'n gweld hynny ym pennod 6 o'r llythyr. Pam? Achos yn eu cyd-destun nhw, mi oedd yna pwysau crefyddol anferth gan yr arweinwyr Iddewig yng Galatia. Ond pam bod y pwysau yna wedi cael ei roed ar y Galatiaid yn y lle cyntaf? Beth yw cymhelliant yr Iddewon deddfol yn sefyllfa'r Galatiaid? Dyma'r trydydd pwynt. Cymhelliant y pwysau crefyddol sydd ar y Galatiaid yw balchder yr hunan gyfiawn. Darllenwch adnod 17 gyda fi eto. Y mae yna bobl sy'n rhoi sylw mawr i chwi, ond nid eich lles. Ceisio eich cael chwi allan y maint, mwyn i chi rhoi sylw iddynt hwy. Ystyriwch, ym myd yr hunan gyfiawn, y rhai sydd yn dilyn yr efengil mwyn cael ei wneud yn iawn, dilyn y gyfraith mae'n drwg dy fi, mwyn cael ei wneud yn iawn gyda Duw. Mae'n statws ni, ger bron Duw, a ger bron ein gilydd, yn ddibynnol ar ein fuddod ni, ar ein cyfiawnder ni, os ydyn ni'n dilyn y gyfraith i gael ei wneud yn iawn gyda Duw. A pwy wedyn yw'r bobl sydd ar statws uchaf, y bobl yna ni gyd fod i edrych lan atyn nhw? Wel, y mwyaf hunan gyfiawn, y rei sydd yn dilyn y gyfraith mwyaf llym, y Phariseiad yn y bôn. Dwi wedi bod 2 wythnos, pythefnos allan o addysg, a dwi'n methu graffs yn barod. So dyma graff i chi, neu siart, dylai fi dweud. Dyma sut mae'r hunan gyfiawn yn trin y gyfraith. Mae gennym ni sliding scale fanna, cyfiawn ar y top, yr anghyfiawn ar y gwylod. Chi'n gweld pen bach twm drian, braidd yn cyrraedd anghyfiawn hyd yn oed. Wedyn mae gennych chi Sally ar y top fanna. Mae hi'n neud yn really dda. Nawr, wrth gwrs, os ni'n defnyddio'r gyfraith fel ein ffon mesur ni ar gyfer sut mae rhywun yn neud a sut ni fod i ymwneud â'n gilydd ag bron Duw, mae Sally ar y top, pawb yn edrych lan at Sally. Mae ganddi hi perthynas really special gyda Duw, achos mae hi'n cadw'r gyfraith yn well. Twm drian, mae ei braidd yn nabod Duw. Os ganddi fe ddim byd i gynnig ger bron Duw. Mae hwnna'n ddefnydd anghywir o'r gyfraith. Dyma yw defnydd cywir y gyfraith, nid fel rhyw sliding scale i fesur eich hunain arno. Llinell gadarn sy'n dangos bod pawb
ar ochr anghyfiawnder. Pob un sydd erioed wedi byw yn anghyfiawn. Nid oes neb cyfiawn, dim un. Dyna mae'r gyfraith fod i wneud. Fel wrth i bobl droi at Iesu Grist, be sy'n digwydd i ni gyd sydd yn credu yn Iesu yn cael ein datgan yn gyfiawn. Ac felly, y sylw yna oedd yr arweinwyr crefyddol eisiau, cofi cwn, statws i, pa mor gyfiawn ydw i, yn yr efengil, dim o hwnna. Achos dwi wedi cael fy natgan yn gyfiawn oherwydd cyfiawnder Iesu. Yr un peth i Rhys, yr un peth i Elain, yr un peth i Carwyn. Cyfiawnder allanol sydd gyda ni gan yr arglwydd Iesu, ac felly mi ydyn ni gyd yn gyfiawn ger bron Duw yng Nghrist oherwydd y brenin cyfiawn sydd wedi ein gwisgo ni a'i gyfiawnder ef. Dyn ni fel Cristnogion ddim fod i fesur a roi statws i'n gilydd yn ôl i fuddod i'r gyfraith. Yn ôl ein cyfiawnder ni, ein gweithredoedd da ni, nid dyna sut i ni fel Cristnogion fod i weld ein gilydd. Os ydyn ni yn Crist, i ni'n un. Fel oedd Paul yn gweud bod y Sul diwetha, un person ydych yn Crist. Nid oes mwyach rhwng Iddew a Groegiad. Gwryw, benyw, caeth, rhydd, un person, un yng Nghrist, yn cael ein datgan yn gyfiawn, fy mod i dal yn cerdded rownd mewn cnawd pechadurus. Yr hen gnawd dal yma, ger bron Duw, a ger bron ein gilydd, ni wedi cael ein gwisgo a chyfiawnder Crist. Dan drefn y gyfraith, trefn yr Iddewon deddfol, y mwyaf hunan gyfiawn wyt ti, y mwyaf cyfiawn wyt ti yn ôl dyfesur di o'r gyfraith, y mwyaf o statws sydd gen ti, fel rhyw fath o meritocraeth, sa'n gweud hwnna'n gwir, meritocratiaeth, meritocracy yn Saesneg, meritocratiaeth ysbrydol. Hynny yw, y mwyaf ifydd wyt ti, y mwyaf cyfiawn wyt ti, y mwyaf o statws sydd gen ti, y mwyaf o rôl wedyn sydd gen ti. Dyw'r eglwys ddim yn gymdeithas fel yna. Dyw'r eglwys ddim yn meritocracy. Dyw ein gwerth ni yn yr eglwys ddim yn cael ei benderfynu gan ein gweithredoedd allanol o gyfiawnder. I ni'n bobl sydd wedi cael ein gwneud yn rhydd yng Nghrist. I ni'n bobl sydd wedi cael ein maddau o'n pechod. I ni'n bobl sydd wedi cael ein cyfiawnhau oherwydd cyfiawnder Iesu. Felly, yr her dwi eisiau gwthio adre bore yma, yr hyn sydd wedi bod yn pwyso ar ynghalon ni yn ystod yr wythnos. Ydyn ni yn gweld pobl fel hyn yn yr eglwys? Efe dyna sut ni'n mesur gwerth person neu statws person? Ydyn ni'n mesur yn ôl y gyfraith, neu ydyn ni'n gweld ein gilydd fel hyn, drwy lens gras? A deall, os mae person arall yng Nghrist, maen nhw yn gyfiawn ger bron Duw, ac felly yn gyfiawn ger fy mron i fyd. Hyd yn oed pan maen nhw wedi brifo fi. Hyd yn oed pan maen nhw wedi gwneud niwed i fi. Neu wedi gwneud niwed i rywun arall. Os ydyn nhw yng Nghrist, mi ydw i'n ymwneud â nhw drwy lens gras. Dyn ni ddim yn anwybyddu pechod, ni ddim yn dweud hynny. Ni ddim yn dweud bod ni ddim yn cydnabod gwendid o gwbl chwaith. Fyswn ni fod yn realistig am ein gwendidau. Mae'r gair yn dweud wrthyn ni, cyffeswch eich pechod i'ch gilydd. Ni ddim yn esgus bod ni ddim yn bechaduriaid, ond ni'n ymwneud â'n gilydd o'r lle yma.
o'r lle o ddeall mae'r person yma yn gyfiawn gerbron Duw oherwydd Iesu. Ac felly yn iawn gyda fi oherwydd Iesu. A dyna y sail, dyna sy'n sylfaen i fi yn ymwneud â nhw. Felly'r her dwi eisiau gadael chi gyda yw Philippiaid 2:3. A dwi'n rili falch bod Sarah wedi codi hwn fel pwynt gweddi. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol nac o ymffrost gwag mewn rhyw ufudd-dod i gyfraith, ond mewn gostyngeidrwydd bydded i bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilyngach nag ef ei hun. Os ydyn ni yn ymwneud â'n gilydd yn y ffordd yna fel eglwys, mi fydd pobl o'n cwmpas ni yn gweld hynny, yn gweld ein cariad ni, ac yn gwybod ein bod ni'n dilynwyr Iesu Grist, fel mae Iesu ei hun yn dweud ac yn addo. Trwy'ch cariad chi, bydd pobl yn gwybod mae dilynwyr i mi yr ydych chi. Felly, peidiwch jyst gadael hwnna yn y stafell yma, ewch adre ac ystyriwch. Os chi'n aelod, gosodwch church suite lan ar eich ffôn chi, ewch trwy directory yr aelodau a gofynnwch, ydy'n nghalon ni'n iawn at y person yma? Ydw i'n gweld y person yma drwy lens gras? A'r person yma, a'r person yma, a'r person yma, a gweddio dros bob un ohonyn nhw fel brawd a chwaer yng Nghrist. Dyna yw'r her. Ni'n gweddio am ras i allu wneud hynny. Amen.